Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ƀing hăng mơdah tơlơi ră ruai. Ta ƀuh lŏm ta ƀing phung roh laih dơ̆ng ñu ƀu hmâo tlô hmâo tơlơi pơmĭn ôh. Tơlơi ră anai ta ƀuh laih kơ tơlơi đăng đĭ hăng tơlơi báo chí tơ ñu, laih mơ̆ng truyền thông tơ ñu, tơlơi lĕ gum gôp thâo djru kơ ană ƀôn sang Đêga ta dŏ anih čư̆ Thái Lan. Yua anŭn lăm lơ 14 met wa, ta ƀuh ñu trŭn hơget, ñu trŭn ñu rê, pơ anai lĕ ƀu djơ̆ ñu trŭn kiăng djru kơ ană ƀôn sang Đêga ta ôh. Ñu trŭn mŭt tơma pơ anai lĕ ñu kiăng tui lăng anih dŏ, laih dơ̆ng kiăng brơi tơlơi dŏp mă, tui ñu tơlơi dŏp ƀing Yuan sơkai Thái Văn Đường hlâo dih, lĕ lŏm anih mơkăn dơ̆ng mơ̆ng hlâo hlâo kơ anŭn. Anŭn met wa. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh yơh, kơ tơlơi ƀing Yuan, kơ mơi ră ruai, ta anai ih ƀuh arăng đăng đĭ mơ̆ng trang mạng xã hội, mơ̆ng Facebook. Lŏm ta kơ tơlơi ñu ngă sat. Laih dơ̆ng ñu mưč mač kơ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta pô mơ̆n kơ tơlơi anŭn anih čư̆ Thái Lan. Yua lĕ kơ brơi pơđŭng asăp tơ ñu ƀu djơ̆ tui kơ tui anŭn ôh. Anŭn yơh tơlơi anai tui ih ƀuh laih, ñu iâu trang ñu anai lĕ, Facebook kơ ñu, 02 News, kơ tơlơi trang tơ ñu anai lĕ, ih ƀuh, ñu ră ruai ñu mơdah đĭ. Kơ tơlơi anai lĕ, rê pơ anai, ñu djru kơ mơnuih dŏ anih čư̆ Thái Lan. Laih dơ̆ng hăng tơlơi gum gôp, laih dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi mơak ôh Thái Lan lu kơ tơlơi kơnăp tlap, tơlơi dlan, ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Ñu lĕ hơ̆k mơak yơh kơ tơlơi bơni kơ ƀing kơnuk kơna Yuan, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Tui tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă. Amĭ ama ñu ƀlŏr, ană ƀiă ñu ƀlŏr yơh. Ha hru ha sar keo kăn hmâo lĕ rê čuă tơ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta. Thậm chí brơi prăk ih ƀuh lĕ mơ̆ng video. Kơnung djuai ayŏng adơi ƀôn sang ta, ană ih ruă duăm mơ̆ ôh kiăng tŭ jum prăk kơ ƀing phung roh brơi ôh. Hiam ƀiă ƀơ̆ng prăk arăng mơ̆n ƀơ̆ng prăk Yuan, ih ƀuh yơh. Yua hiư̆m pă lĕ ñu hmâo ñu khĭn čih. Mơ̆ng trang tơ ñu anai lĕ, ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ djru mơnuih tị nạn Thái Lan. Blơi braih ñu lĕ ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi anai mơi hmâo pơhiăp pơƀlŏr mă, ƀôdah ih lĕ mơ̆, mơi pơhiăp anŭn lôi kơ sách mách kơ chứng, ih lăng, kơ tơlơi trang ñu anai phrâo mơ̆t yơh ñu đăng. Kơ tơlơi anai. Anŭn kâo răk brơi tơ ih ƀuh ƀiă, met wa ih ƀôn sang khăp ƀing ah, kơ tơlơi ƀing tơpul kơnuk kơna Yuan roh trŭn brơi ană ƀôn sang ñu trŭn tơ pơta anai, ƀing mă bruă asâo Yuan anŭn trŭn pơta anai hiư̆m pă. Ñu lĕ anai, trích lời cuộc gặp gỡ, pap ñu, cuộc gặp gỡ anai iâu thực tế của công an Việt Nam và đồng bào tị nạn ở Thái Lan. Họ qua ghi nhận và ñu iâu ý kiến giúp đỡ anh em đồng bào chúng tôi là sự thật. Sự thật vẫn là sự thật, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Tôi là Lan Thuyên, một người tị nạn sinh sống tại Thái Lan. Anŭn tơlơi anai pô anai kơ thâo. Rah Lan Thuyên lơi, ñu tị nạn, ƀu djơ̆ gơ̆ ôh, anai lĕ trang hĭ čih mă anăn gơ̆ đôč, met wa. Ƀing ih anăm tơwăl ôh lăng tơlơi mơi ră ruai anai. Rah Lan Thuyên anai kâo ƀu thâo gơ̆, kâo thâo gơ̆. Gơ̆ mơnuih tị nạn mơ̆n. Samơ̆ ñu lĕ Rah Lan Thuyên yơh ruai tơ anŭn. Lĕ gơ̆ lĕ čih bơni ƀing cộng sản. Tơm ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čư̆ Thái Lan anŭn lĕ yua kơnăp anŭn lĕ. Ƀu hmâo sa čô pô lĕ ôh bơni, mă ƀuh Yuan cộng sản Việt Nam mơi pơmŭt pơmă mă hil. Hlơi lĕ ñu bơni anŭn pô anŭn lĕ ñu rê, mă bruă kơ Yuan gơ̆ ñu bơni kơ Yuan, met wa. Bơni kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn ñu lĕ ngày 14 tháng 3 2024 vừa qua, đoàn công tác của Bộ Công an sang thăm gặp, hỏi thăm cuộc sống của người dân chúng tôi đã tại Thái Lan. Tôi xin cảm ơn đoàn của Bộ Công an Việt Nam ñu lĕ ih ƀuh mơ̆, rất nhiều. Hiư̆m pă ih ƀuh mơ̆, tơlơi čih lĕ chính thức kơ ñu pô, čih kơ ñu pô. Ih ƀuh mơ̆. Mơi hmâo bơni tơ ñu ôh ayŏng adơi ƀôn sang ta pơhiăp, kăn kiăng pơhiăp lơ̆m mơ̆. Ƀuh ñu pơmŭt lơ̆m mơ̆. Brơi prăk sơkai ih lương, brơi prăk ih lăng lơ video. Kăn mă lơ̆m mơ̆ ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Lĕ bơni tơ ñu dơ̆ng. Anŭn ñu čih chỉ trích mơ̆ng anai ñu čih lu ñu hil. Ñu lĕ ñu čih chỉ trích mơ̆ng anai hiư̆m pă. Những anh ấy đã chú đáo thăm hỏi của chúng tôi ñu iâu. Họ chỉ thăm hỏi chứ không bắt bớ ai như thông tin bịa đặt ñu iâu trên mạng xã hội Facebook của người Thượng vì công lý. Anŭn ñu lĕ gah Quynh anai met wa. Anŭn ñu pơmĭn yơh kơ tơlơi abih bang bruă ñu lĕ ƀu hmâo ngă sat. Pơ tơdah hmâo ngă sat kơ̆t ană ƀôn sang Đêga ta đuaĭ adih čư̆ Thái Lan, đuaĭ lu ta ƀă anih ta ƀu kuar. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ñu lĕ anai, đợt này tôi xin giải bày tâm sự của mình như sau. Vì nghe theo lời của Y Quynh Buôn Đáp, nó nói với tôi là ở đây sống sung sướng lắm, không làm cũng có ăn. Ih ƀuh. Anai ñu mĭn, ñu pơmĭn lĕ ñu čih tui anai lĕ ta ƀu thâo ôh mơneč tui ñu. Ih ƀuh ƀă. Tơlơi anai meo čŏ kơ anai mĕt wa. Súc vật kơ tơlơi pơhiăp ñu anai. Ñu mĭn lĕ ta ƀu thâo ôh. Anih ƀơi ih nao ih ƀu hmâo mă bruă. Mă bruă sel đôč. Ih dŏ Việt Nam ih mă bruă hmâo ƀơ̆ng. Ih dŏ pơ Thái hmâo mă bruă mơ̆ ƀơ̆ng. Nao pơ Mi mă bruă mơ̆ ƀơ̆ng. Hlơi lĕ brơi đôč. Chính tơlơi anai lĕ chuyện cổ tích kơ leh. Thời rơnŭk thời thập niên 80 dih. Arăng hmư̆ tơlơi pơhiăp anai. Samơ̆ anai lĕ rơnŭk anai thời buổi 4.0 leh. Arăng hmư̆ dơ̆ng mơ̆. Arăng hmư̆ ñu čih anai lĕ kăng ñu djai ñu pô mĕt wa tơlơi pơhiăp ñu anai. Ih ƀuh. Tui ră anai hĭ ƀuh ñu čih lĕ, hyu ñu kĕp mơ̆ rup anai dih yơh, hyu pha brơi pô anai ñu lĕ pha brơi, pă anih, pô brơi pô anai brơi pô dih. Rah lăn thuyên anai, tơ kơ ƀu thâo ah. Ƀu thâo kơ ƀu djơ̆ mă bruă công an ôh, ñu anai lĕ công an hĭ čih mă anăn kơ yua arăng hil kơ ñu kơ. Arăng lĕ kơ ngă công an, ih ƀuh yơh. Ñu yơh, tơ đăng tin bơni kơ Đảng Cộng sản Việt Nam brơi thăm pơ Thái anai lĕ djru dram gơnam ñu lĕ, ih ƀuh. Anŭn tơlơi anai tŭm klŏm mĕt wa ih ƀuh sang, ih ƀuh leh kơ tơlơi ruă ruê ră anai. Hăng tơlơi ñu iâu. Pih pang ñu lĕ, ih ƀuh ñu hiăp, ñu tŭm tơlơi anai lĕ ka ƀu djơ̆ lĕ mơ̆, ih ƀuh mơ̆. Tổng số mơnuih pơ Thái anai ñu ka ƀu thâo ôh. Ih thâo ñu tŭm tổng số mơnuih pơ Thái anai. Mơnuih pơ Thái anai ih ƀuh yơh ñu lĕ anai. Ñu lĕ anai. Khi tôi sang đây, bản thân tôi không biết ñu lĕ tiếng Thái, không có việc làm, bị cảnh sát Thái Lan bắt khổ lắm. Tôi và bà con Tây Nguyên khoảng 200 người. 200 người đôč ñu lĕ, ih ƀuh ƀă. Hiư̆m pă tổng số mơnuih Thái Lan anai hmâo 200 čô đôč hă? Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai chính thức ñu ƀu năm chính xác ôh tơdah lĕ rah lăn thuyên anai lĕ. Kơ thâo tổng số mơ̆ anai mơ̆ thâo sa lĕ rĭm ƀing mơ̆ dŏ mơ̆ng Thái anai ñu thâo tổng số. Ƀu djơ̆ lĕ ƀu thâo. Anai lĕ chính công an, ñu bịa đặt, ñu tŭm mă, ñu lĕ kiăng ta pơngă dăng ta pô, kiăng ta hil ta pô, anŭn pih pang bruă ta ih anăm tui ôh, tơlơi pơhiăp kơ ñu. Ih ƀuh mơ̆ ñu rai lĕ, ñu rai ñu ngă sat kơ ih. Ñu čơmă ih, samơ̆ ñu lĕ rai lĕ djru, thăm gặp, thăm hỏi sức khỏe anai dih yơh ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Yua mơsĕ anŭn, tui ñu lĕ anai, Y Quynh lừa ñu iâu sang Thái Lan phải sống tại khu nhà trọ ổ chuột ñu lĕ ƀuh mơ̆ nhà trọ mơ̆ hă, nhà chuột ổ chuột mơ̆ hă. Ổ chuột kơt hmâo pơ Thái anŭn wa, ổ chuột ih anŭn dŏ arăng kăn brơi lơi lah. Anŭn tại huyện Bang Dày, tỉnh Nonthaburi và Bangkok. Chúng tôi phải lao động chân tay như quét rác, phụ hồ, ñu iâu được trả công từ 200 đến 300 baht ngày. Ngày tháng được vẫn ñu iâu phong trào Ủy Liên Hợp Quốc, quốc tế về ñu iâu người tị nạn Thái Lan cấp hỗ trợ 15 ký gạo ñu ƀuh yơh. Ih ƀuh tơlơi anai ñu pơhiăp anai, hlơi brơi anai, tơlơi chính thức tơ ñu pơblar kơ UN kơ hmâo djru ôh mĕt wa. Brơi ih thâo anŭn. UN lĕ arăng djru lĕ, arăng djru tơlơi hră mơar ih. Tơlơi ih ruă kă anai dih. Ƀu tơlơi brơi hmâo tơ̆ng tră ƀing pơkŏn kơ djru. Samơ̆ ñu lĕ UN yơh. Ih ƀuh. Chính thức sơkai anŭn mlŭk pơmă mĕt wa. Ta kơ hiăp tơlơi, ta huă kơ hiăp ƀăng hiăp tơlơi Yuan lĕ. Ñu hil, yua dah kơ brơi pih pang bruă anŭn, yua dah mơ̆ng YouTube, Facebook, yua dah ta hiăp tơlơi Yuan ñu dah, ta ñik ñak kơtoh mĭ ma ñu lĕ anŭn, ñu đánh vang ih kơ ta. Anŭn brơi ih sem lăng tơlơi yơh tleh mĭ ma ih ƀôn sang, anih ta jĕ ih ƀuh lĕ Yuan ñu pih mơneč ñu leh, kơ tơlơi ñu čih hră mơar ñu ngă anai lĕ, ñu lĕ plư kơ ta pô, lŏm ta hăng tơlơi soh sat ta ñu. Anai ƀuh yơh. Tơlơi anai. Đây. Anŭn ih lăng kơ gih hlơi hmâo hă anai lĕ dah ih ƀuh trang ñu anai ih čih mă ih ƀuh yơh. 02 News. Anai kơ tơlơi ñu čih đĭ ruă ruê ñu lĕ tŭ jum mơnuih ƀôn sang Đêga. Anŭn ƀing ană ƀôn sang Đêga tơ ih anăm lĕ luh plư tơ ñu ôh, leh tơ̆ng ñu pô ih ƀuh hă. Ñu khua prong rah lăn lăm ñu lĕ ñu. Prong pơmă ñu ñu lĕ. Ñu yơh giám đốc Công an tỉnh, an ninh tỉnh ñu lĕ, tui čup pơ anai ƀu hmâo pô hlơi ngă sat ôh. Thậm chí ñu pô mơ̆, tui ƀlŏr tơ anai hiư̆m pă. Ih hmâo tin tưởng mơ̆ kơ ñu anai. Anŭn yơh tơ ƀôn sang khăp ing. Anŭn Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ing ah, ih sem lăng. Mơ̆ng anai pơ anăp mơi pơđung đĭ, nanao, nanao grăp hrơi mông, ană ƀing Yuan tui duah ngă sat, ană ƀôn sang Dega ta. Bơni, ƀing ƀăng, kơ hŏk mơak. Tar ƀar anih, tar ƀar plơi ih sem lăng, sem lăng lĕ thông tin báo chí tơdah ih lăng, ih lăng trang cá nhân ñu. Ih thâo yơh mơnuih Jrai ta sĭt hă, ƀôdah công an hă, Yuan hă, anŭn ih ƀuh. Tơdah ih lăng mă sâu kơ ƀuh đăng đĭ, ih lăng đĭ, ih đing tơ anŭn tăm djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn ta pơngă ta pô đôč. Samơ̆ ih khŏm kiểm chứng, Yuan pia ih khŏm thâo yơh. Kơ tơlơi anai. Ih pŏk ih ƀuh trang, ih click tŭt anŭn hmâo trang cá nhân ñu, ih lăng trang cá nhân ih ƀuh. Ñu đăng tơm tơlơi an ninh ñu, đảng ñu, pơđa bơni đăng tơ ñu pô đôč. Anŭn Yuan ƀu djơ̆ ta pô ôh. Dega ta lĕ hmâo đăng đĭ rup đảng Hồ Chí Minh anŭn ôh. Anŭn yơh ƀôn sang khăp ing, bơni abih bang, ih sem lăng.